Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 44 pan 51 ciang. Kei a hong sawlpa in a sam mi lo ngal ka kiangah kuamah hong pai thei lo hi. Keimah in ni tawp ni ciangin tua mi ka thosak kik ding hi. Kamsangte in laibu sungah amaute khempeuh Pasian in a hilh ding hi, ci-in kigelh hi. Pa thu ngai-a ama kiangah a sinte khempeuh ka kiangah hong pai ding hi. Pasian kiang pan a hong paipa lo ngal kuamah in Pa a mu ngei om lo hi. Amah bekin Pa a mu ngei hi. Ken a man takpi kong gen in ah, a hong um mi khempeuh in nuntak tawntungna a nei hi. Keimah in nuntakna khomun ka hi hi. Na pute na pate un sehnel gamlakah manna ne uh hi napi-in a si veve uh hi. Hih khomun in vantung pan hong kumsuk khomun ahi hi. Hih khomun a ne mi si ngei lo ding hi. Keimah in vantung pan hong kumsuk a nungta khomun ka hi hi. Hih khomun a ne mi a tawntungin a nungta ding hi. Hih khomun in leitung mite nuntak nadinga ka piak ding ka sa ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.